Akuluakulu chapompano ndakupatsirani nkhani yokhudzana ndi ku parliament kunena kuti Peter Mutharika tsopano avomereza kuti kafukufuku wa ngozi ya Chilima achitike tsopano. Mukudziwa chani, amene Chilimatu abwera ndikuzamuthokoza Peter Mutharika sharp osachedwaso. Of course ngati ndachedwa ndineyo ndayibweretsa mochedwerapo. Makosana anabwera pa tsamba lawo la mchezo pamenepa pa screen ipo ndekuti mukuona pamenepa kuti Mere Nkhamanyazi Chilima zikomo kwambiri kwa basi Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, God bless you both always. Of course anazaika ndekuti chithunzi cha Peter Mutharikawo aliso ndekuti ndi akazi wawo aja amayi afuko amayi Getro. Magaye osachedwaso ndekuti inali 13 minutes yeniyeni nkhani ja itatani itaponyedwa ndi pamene nokwapezekatu zonena kuti basi iwo abwera kuzamuthokoza Peter Mutharika. Question funso ndronena kuti kodi chifukwa chani abwera kuzamuthokoza chonchi? Pali kuthokoza mtima wothokoza zomwe timakhala nawo ngati anthu, komano uku ndi kuthokoza kwina. Nimafuna tipange pay attention kunena kuti akuti zikomo kwambiri kenako ndikuzabwerezaso mawuwo akuti kwa basi osangoti kwambiri koma kwambiri kwakeko ndati kwa basi olemekezeka Peter Mutharika, komanso ndekuti Mulungu adalitse inuyo komanso ndi akazi wanuwa amayi Gertrude Mutharika. Magaye kuthokoza kumeneko mukuona ngati akuthokoza choncho chifukwa chani? Ndi chifukwa chonena kuti mtima wotu ndi zoti khala ngati pamene popo akuonano kuti ukupepuka zimene amayembekezera. Justice is to be served. Chilungamonso pano chikukhala ngati kuti chikhala chikuoneka kwa iwowa chifukwa tu iwowa akhala akudikirira ndipo anakambanso aja ma commission of inquiry atachitika akafukufuku aja anakamba nthawi imene ankalonchatu ija yomwe imatchedwa Saulos Cross Chilima Foundation. Bungwe la Saulos Chilima lija amathandiza anthuli anakamba zonena kuti inetu ngakhaletu akafukufuku onse achitika mtima wangabe ndiodzalabe ndi misozi imakhuthukabe everyday ndikakhala kumalingalira zonena kuti akafukufuku aja ndi zonena kuti tusanayankhe sanandipase mayankho amene ineyo ndimayembekezera kuti mwina mwake mtimawo upepukidwe. Ayisi zinayendetu bwino kumene kuja anakambatu pamaso pa uja mtsogoleri wakale ameneyotu Chakwera, ngakhalenso Chakwera anabwera kuzanena kuti nayenso ndizotitu mtima wakenso ngodzala misozi monga mmene mtima wa Mere Chilima ulili. Fusobe kumati kodi ngodzala de misozi kaya siti kudziwa fine ndene makamba kunena kuti zikakhala nkhani zokhuzana ndi imfazi timazikamba ifeyo, komano tikazikamba timakagonaso padzulo warayiwala. Komano aja anakhuzidwa kwambiri aja amfamily aja amenewotu misozi imakhala imukutulukabe mpakana sizimatheka kuona kuti misozi ija ndikungolekerapo basi choncho. Analuzatu munthu wawo uja Achakwera amene amanena kuti iwonso ali m'misozi yomweyo. Kodi zinali zoona? Ife sitikudziwa, tikungokamba zoti Achakwerawo sanali lwa family yetu. Mwina kaya ndi zoona misozi anali nayo akudziwa okha poti misozi yake imakhala ya mumtima pokambapo akutero eti. Tikufuna tingonena zonena kuti kafukufuku uyuyu ndi zoti anthu ambiri akondwera naye. Of course ndikulandira betu ma comments pa nkhani ija nditayiponya anthu akunena kuti iya ngakhale zichitike motero ndiye kuti sipaonekatu zotsatira zake zabwinobwino. Komabe kafukufuku iyi ndi amene anthu amamuyembekezera cholinga chonena kuti mwina mwake mitima ya anthu itsiketu chifukwa imfa ya Saulos Chilima kunoku kumbali makosana inabweretsa mafunso ochuluka zedi. Makamaka kumadabwa zonena kuti Vice President ndithu nzika yachiwiri number 2 kunoku ku Malawi ndikukapezeka zonena kuti yasowa. Basi ifeyo ndikuziwa cha ma10 tikumakasaka ndegeja cha ma5 zoona zimenezozo sizoona. iya timakamba zoti pamakhabe pakubwera mafunso pamenepo nthawi yonseyi kodi chimachitika ndi chani, ndani anakhalirira information.
kodi nonde kuti anangoganiza zoti basa zisunge kodi amatanga bise nkhani ngati zimene zijazi munthu ofunikira ngati amene uja samaonanso kuti pamene panayenera kukhala pofunikira kunena kuti ifeyo tidziwe kuti chachitika ndi chani komatu ayi ndithudi kunapezeka zoti basi tu munthu uja mpaka na ifeyo kumakampeza the following day zona madzulo ajaso eti kulamulanso kayandani akuti asilikalino siyanitu inuyo kufufuza musafufuzenso kunena kuti kodino tikuchitika ndi chani musafufuzenso kuti kodi kapena ajeni kapena chani madzulo mukagone basi bwinobwino mudzikaliza mikonono eti anthu aja nkumathathandifa kumene kujako sizoona tu zimene zozoya no justice at all chifukwa chake tikumakamba zoti ifeyo tikufuna unena chilungamo chijaji chioneke pamenepa ndipo kafukufuku amene iyi chiyembekezo cha wina aliyense kukhala chimene choto ndilitu ndi nzanga atu ineyo amatitsatiraso kwambiri pa Malawi Trends TV kuchoka nafe kutali amene utu ndi Chris amakhala nthawi zambiri ndoti tikamacheza akufotokoza nkhani zake zomwezi kunena kuti ablazi netu ndimakhala ndikuyembekezera zonena kuti Saulo Sichilima uja ndi zoti tu kafukufuku azitike tione chilungamo mmene zinakhalira ndikukhulupirira zonena kuti akafukufuku ngati amene wawa akhalabe okondweretsa anthu ochuluka kwambiri kuphatikizapo abale ngati amene wawa Chris mmene tikunenera Chris waku Cape Town uko ndithu mbale okondedwa anyways tikufuna kukamba zonena kuti ndoti akubanja akhala kuyembekezera izizi tikufuna mayankho zinakhala motani kuti ndege imene jayi basino ikapeze kukanyenyeka chonchija eti ndege kukapeze kuti atiyaumba kakhope kukaomba mtengo basi ndikukaphwanyika chonchija kuswanyikiratu choncho makosana inu mtengo zona basi ndikaphwanyika choncho nanga mise mmene mudza munali mafuta kodi benzini nanga imayendera madzi kodi ndegeja ndifeyo timazozonena kuti mafuta ngati amenewo maejeni mafriction ena aliwonse pamapezeka moto bubububu anthu akumapsyatu ndi kungoti ayandikisa mwina kayambaula ndi mafuta ayandikisa nyumba basi anthu kupyeratu ndikuti ene spark ina iliyonse pamene paja ngati penali kukhulana kwa zitsulo sinde kuti imayenera iphulike nanga bwanji sinaphulike ino ndegeja pamenepopo nde kumanena zonoti tingokhala tisamafunse mafunso ngati amenewo ndi zomwe zikupangisa tikune kuti anthu ambiribe tikhawe okondwera kunena kuti tikufuna chilungamocho chitani chidziwiketu pamenepopo zinakhala motani eti zoona ndege kumapezeka imavula Saulo Sichilima lamba zoona eti tikumavula sokosi ndege zona zingatheke bwanji chinthu chimeneno it's inanimate chinthu chimeneno sichilibe kuthekera kuti chingayende chokha kupanda kuchiyendesa mwina ndi zijeni kuchipanga control sichingende chokha ngati organism ngati munthu kapena chani kumata kuti chimene chocho chapezeka zona kuti basi chikuyenda basi kuyamba kuganiza kuti tachotsena Saulo Sichilima awande kuti no sokosi sizoona iyayi tikufuna tione chilungamo pamenepo zinayenda motani ndaona ma comments enaso cha ku Facebook uku anthu akuti yayi kodi magayi olo tikambe zimene zozo zisintha chani osangoti bwanji ifeyo tingozisiya zipirire ndi moyo wathu iweyo chifukwa chonena kuti imfa imene jayi sinakhudze banja lako ikanakhala zoti yakhudza banja lako iweyo sibwe zikuyankhula zimene zozo ife tikunena kuti justice ilu izichitika kwa wina aliyense posamayang'ana nkhope kunena kuti no aondesa mbanja mwathu nde basi chilungamo chisachitika iyayi tikunena kuti pa Saulo Sichilima tikufuna tione chilungamo zinayenda motani sitikunena kuti pali mfiti koma nkuthekera kunena kuti pali mfiti ndengati pali mfiti tikufuna tuombeza abwere apapa aombeze tuone kuti no kodi mfitiyo ni ndani amene yoyo nthakatiyo ni ndani nthakati tizimafunika nde kuti kusamutsidwa mudzi fo zingaononge mudzi tikufuna zimene zozo nde ayi tingakambe zambiri koma apa kumangonena kuti ndifonyadiladi kunena kuti no apapa tsopano ngakhale sakubanja ayilandira imeneyi ndifuna kungonena one thing ngati amene Sichilimatu sanakaperekere umboni commission of inquiry imene namiwa anayithawa ija sanakaperekere umboni ulendo uwu ndikukhulupirira zona takaperekera umboni bwina anasunga zina zake amenewo tionatu zinthu ndipo anthutu ayenda ndithu chobwebweta usiku azilephera kugona ndithu kusowa mtendere ayi
tingolekeza pomwepo sizoti ndayiwala ndikupatsaniro ineyo update jam'manina makamaka kutanthauzira zimene zija anayankhula a Charles Mhango chifukwa chonena kuti mmene momwe muli zinthu zimene zingakhudze ngakhale kampani jena chita kafukufuku ya ndege ya Germany ja kuti inapombonezapo ziwiri zitatu ndetu kufuna tiuzanenso zimenezo kuti wina aliyense tu Malawi atsatire. Stay tuned to Justin Tech Malawi pajatu timakhato kumakupasani ma update wa ndiye amene simunapange subscribe shauli yanu tu imeneyo ndiyo timukuponyana nazo koma mukapanga subscribe zingakuthandizirensoni kuti no ma notification aja ndiye kuti azikutumizira na YouTube kufikira tu nthawi imene nditabwere nayo makamaka chakumadzulo komweku inu tu ndiye mukhale pomwepo akuti